Кӧрігҷілер «Хакасия» хазна телекомпаниязының тоғызын телевизор паза интернет пастыра кӧріп алыпчалар. Кӧзідіглер хайди суурылчатханын тоғыртын харап турчалар. Че ол материаллар эфирге хайди тимнелчеткенін прайзы ла пілбинче. Аны істінең кӧріп алар оңдай пирілче республиканың аймах частығ чуртағҷыларына. Экскурсия ӧӧнінде школалар ӱгренҷілері кил парчалар. Пу наада национальный гимназияның алты класстағы олғаннары аалааннар, прай 25 кізі. Оларның кӧбізі хакас телевидениезінің эфирге сыхчаң тузын пілче. Оларға кӧні эфирге паза студиядағы чоохтазығға тимненісті пілерге хынығ полған. Тестегі аалҷы кем поларын сурғаннар. Телевидениедегі чонның ӧмеліг тоғызын, ағаа хоза полған на устың тоғыс орнын, андағы пасха-пасха тиріглерні чапсып кӧргеннер, ГТРК-ның амғы оңдайларынаң танысханнар. Режиссёр мағат, ол прай сценарий нимепче, прай пілче ниме полар, анаң ведущий пу прай сценарий ӱгрензіге кирек, прай чоохтирға. Мағаа хынығ пілділді, ханҷан олар прямой эфирде олар таура-таура нимепчелер, чтобы прямой эфир пу кӧспеен и зрительлер аны кӧрбееннер, чтоб прай мағат полған. «Хакасия» хазна телекомпаниязы 63 чыл мының алнында тоғынып пастаан. Ол тустың аразында кӧп кізі аның тилізіне пос хозымын иткен. Оларның сомнары, тудынған хаҷанғы тиріглері паза аймах чылларда турысхан сыйыхтары музей пулуңазында хайраллалчалар. Мында аалҷылар хаҷан даа ӱрге тудыл парчалар. Ӧӧн студиядаң сыхпас таа кӧңнілері пар. Пу кӱн национальный гимназияның ӱгренҷілері «Экспериментум» проекттің киречізі пол парғаннар. Анда олар хосхас хыйға, артых чайылған олғаннар араласчалар. Ізенчебіс, арса, пірезінің чолы хаҷан полза хакас телевидениезінзер салылар. Мында пос тілін чахсы пілчеткен аймах устар киректелче. Наталья Табакова, Антон Новожилов, хабарларға.